tere , pekipõletaja teeb teile kolme maitsesegu õunaäädikaga , peenmeresoolaga , kartul , porgand , sibul , paprika ja terve kana ühe söögi ja nii lihtne see ongi jälle alustuseks . esimene pauk , võtad koorega kartulid . mina kasutan selleks malmpotti . ja võtad , näed , küüsvürts maitsesegu ja lased sellega üle , et näete , siin on põhjas nii palju , ma panen kõik selle ära . sellest piisab . see on universaalne maitsesegu , see sobib kõigile . siis võtad soola , lased soolaga üle . nii . järgmine pauk teeb kanale segu , õunaätsi natuke . silma järgi valad , midagi ei juhtu . mina panen sidrulauku silma järgi , umbes korgitäis sidrulauku . umbes korgitäis kanakat . ja sool . segad ära . ja nii ongi . ja muidugi võid sooja vett natuke juurde panna , kui liiga paks on . ja muudkui aga väntad . järgmisena võtad kana , lõikad augud sisse , jala siit . täiesti tavaline kana . ja kallad siit , näed . auk on väike , tuleb suuremaks teha . kallad siit lihtsalt sisse . natuke seda segu . lükkad näpuga , kallad , lükkad näpuga , kallad . lükkad näpuga , kallad . ja kui see on tehtud , siis võid , näed , mätsid kana kokku niimoodi . no mitte midagi keerulist ei ole . üks variant on veel niimoodi . võid siia sisse kallata . kanale . siia ei ole vaja panna , sest mina panin kaks , mõlemat ühe topsikese juurde ja ongi , kanakese viskad siia peale nüüd . niimoodi . ja paprikat lükkad sisse näiteks . näed . kes tahab , lükake sisse . selle toidu maksumus on tugev jäme 5 eurot . minul oli siin paar paprikat , ei mahu rohkem . panen mõne sibula ka juurde . kaks sibulat on siin , mina panen selle kõrvale ja niimoodi ta võib seista , et millal ahju panete ja lihtne ta oligi . kolm maitsesegu ja natuke päkerdamist ja valmis noh .